Lenong Nia Putri Betawi. Yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Jurtulis Hasan Aji dan bersama Ibu Aji Bol yang beralamat itu di Jalan Gardu Karya Beton Rawalumpang RT 0014 RW 008 Desa Sleman Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa setempat. Salam hormat kembali kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajarannya. Dan kami ucapkan pula tentunya banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat pula tentunya kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Pelindung dari Lenong Nia Putri Betawi itu ada Bapak Kepala Desa Sleman Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan dan Bapak Mandor Lukman. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap kru karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi, yang mana tentunya pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan satu buah judul cerita atau lelakon Lenong Semalam Suntuk. Dengan bangga satu buah serial judul cerita yaitu Tiga Buronan dari Nusa Kambangan yang disutradarai langsung oleh Bapak Jurtulis Hasan Aceh, yang mana tentunya cerita ini sangat seru, menegangkan sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Tiga Buronan dari Nusa Kambangan. Selamat menyaksikan. Jadi hati ditamilarkan, batin perih perih sendiri. Aduh halayu tega tetei, pergi pagi pulang buduk subuh pajali. Aku capek bukain pintu, batin perih perih sendiri. Aduh halayu tega tetei, nyeri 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 moal menang di ubaran, biar berantakan pae panasaran. Mumpung orang kene belum punya keturunan, mek serah-serahkan talak tilu. Tak mau lelaki kelain yang sukanya mengobrol cinta. Ku tak mau terus begini. Aduh halayu keterlaluan. Udah jam 4, udah. Dan dari jam 6 keluar jam 5. Amit-amit. Ada tinggal tiga orang mah, no, Bapak Haji Ali doang, no, lagi nyenter aja. Nah, biar sama kita mah biarin. Restan ya restan. Udah jam 4 sih. Ini amit-amit. Ah, kemarin tuh tanya si Kasmin tuh. Ada. Mana dia, Bapak Haji Ali? Mari aduh. Tega jasa di. Aduh. Dan dari jam 6 Pak Haji, keluar jam 4 di. Habis atau apa? Lagi semalam di peloncong mah kagak datang. Anak buahnya doang. Keluar Pak Haji. Ya. Ah. Jangan kali-kali jodoh lah. Alah, udah. Ah. Mau. Prancis. Mutin gelas apa? Ada matanya ciplong itu lagi. Mari. Yang punya rokok lu. Aduh, panjang punya rokok, panjang. Nggak tahu itu rokok apa itu lu. Aduh, bodo amat. Mana Pak Jali? Aduh. Bakal eretan nyebrang. Waduh, orangnya baraan, si kanar. Ngaji. Kalau gua mau pakai izin, duh kasihan gua sama si kanar. Aduh. Mana dia udah peterang sih, mana dia? Nah. Berapa Jali? Aduh. Aduh. Tidur kemarin di sana di pelonco tidur. Tuan rumahnya tidur. Kita dapat 10, 30-an di dalam. Lina, mari. Masih lah. Aduh, Pak Jali. Mak. Atuh dangdan dari jam 6 keluar udah jam 4 Pak Haji. Ini sutradara ampun lah. Kalau begitu mah tadi nggak nongol kemari. Itu ngambil panjer. Kasih kali jodoh. Kerja dulu. Lagi. Maon. Tuan rumah no. Aduh. Mandor Teddy lagi bebenah dia mah. Nah. Yuk kita bawain lagu Kali Jodoh. Ayo bangun. Jip. Atuh nggak apa-apa. Ayo buruan bangun. Daripada main di pelonco. Nggak naruh apa itu di dalam. Gua punya utang mie gua. Makan tuh nyang ai. Saya kita sampai pulang ke mana? Dulu gua mengantongin dari CS kita Pak Jali. Ribet amat. Coba aja duit 300.000 jadi kantongin. Kurang sabar apa? Udah bawain cepetan lah. Ayo, kami, ayo. Ayo. Ai di mana kulon di mana wetan nyasar. Enak, Mak. Ai di mana kulon di mana wetan. Pak Jali sebut. Mandor Teddy. Oi. Pacar nong itu. Bukan saya digoda setan. Digoda yang di depan yang kelihatan. Warung bingung, udang kawangan. Warung bingung, udang kawangan. Tanjung Kait. Aduh, pengen bangun gua. Ya kata mah jangkrik kali tipa kali. Aduh, kasihan orang. Serep lagi. Padi lulut si padi maya. Sayang disayang padi cerai tangkai ladanya. Padi lulut si padi maya. Sayang disayang padi cerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang Pak Jali. Diturut sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Saya tarik putus talinya. Saya tarik putus talinya. Saya cari yang baik hatinya. CS najuk di mari CS. 2 biji mak. Aduh, kalau keluar gua jam 8 benekannya. CS najuk tadi. Aduh. Nah, cucu mak panggil nah mak. Ah, Cucu. Panggil. Lah, gua udah males manggil-manggil cucu. Nang. Panggil sono. Ah, udah lemes dengkul gua lah. Nang. Aduh. Gua panggung makan pepare. Aduh. Kemana anak gua ngantuk eh. Waduh, mundur terus. Nggak mundur yuk. Aduh. Relasinya udah pada pulang. Waalaikumsalam. Aduh. Makoyot. Tuh. Kasih tuh satu yayasan. Yang sekolahnya berjanji. Bebenenya gara-gara tanda tangan, makanya juga tanda tangan tuh begitu dirujak dia tuh. Gua ke hari Selasa, teken gua juga. Iya hari Selasa besok. Kenapa marah-marah mulu? Kesel gua keluarnya jam 5 gua lah. Pacar udah hilang. Keluarnya jam 5 gua CS najuk lagi. Emang Mak Coyot pengen dikagih duit? Atuh pengen. Nih sini nih, berdiri sini. Sini berdiri. Lemes dengkul gua lah. Sini nih. Nih. Nih, no mau Bos Irek mau disawer. Bos Irek. Iya. Lagunya jari-jari. Udah nggak usah dinyanyiin. Mak Coyot mah nggak usah dinyanyiin. Nih, nih, ini pacar Nong nih. Deh, deh. Deh. Matayat, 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 kan itu gocap. Tanggal 4 di rumah Bapak RW Kudit. Mau apa? Gua lupa. Mau apa? Ah, datang lagi dia kondangan. Aku mureh sama kita ketemu mulu sama dia. Matayat, Ah, Nong pengen nete. eh, Nong pengen nete. netenya besok pagi. Ayo, jari-jari bunga siantan. Eh. Apa-apa 2.000. Yuk. Ayo kita berangkat ke hutan semua. Ayo berangkat ke hutan. Majikan bangsa. Yuk, cabut. Waduh, kakak daun nih malam ini. Padi lulut si padi maya. Sayang disayang, padilah cerai tangkai ladanya. Padi lulut si padi mayang mandor tedi. Bos Irek. Yuk, Pak Haji kita Ali. ke hutan Mak cari kayu. Iya, tanggal 4 jangan lupa. Ayo. Kita pada berangkat ke rumah Bapak RW Kudit. Ayo. Ayo. Sayur bayam saya tumisi, Keramat apa di Kaliangke, sayur bayam saya tumisi. Jimat apa memang mandor teh dipakai, jimat apa Pak Haji Ali pakai, siang dan malam Pak Haji Ali mama tangisi. Bang Balok. Ini hari kita dapat dua orang. Udah sampai, udah sampai kita di benteng. Lalu rumah besar, pagar-pagarnya jarang. Duduk. Rumah kecil, pagarnya bambu. Kaki kecil di tangan ibu, lalu sudah besar jadi orang. Paling enak di mangga udah Enak rasanya kalau ini ditinggal di dalam benteng. Paling enak bodinya seorang bujang. Paling enak seorang bujang. Kalau pergi kemana bodinya tidak ada yang larang. Bang Balok. Ya, Codet. Ini istrinya Bang Gaper udah ada di bentengan. Nah, Segala sesuatunya ini hari Bang Balok punya urusan. Codet. Jangan ikut campur. Diam. Ini gua lihatnya ini buntingnya berapa bunting ini? Coba ditanya. Coba, Neng. Iya Bang. Itu buntingnya udah berapa bunting? Salah Bang. Ah, Mana saya Bulan jawabnya Bang? buntingnya. oh, maklum gua kalau ngomong sama wanita gugup. Saya bulannya berapa bunting gitu? Ya, Saya udah bulannya Bang. udah bulannya. Enak Bang. Ah, Enak. Saya rasa enak kalau udah bulannya Bang. ini kalau gua terusin rasanya bagaimana? Udah terusin aja Bang. Ah, Gua terusin. Waduh, tinggal merocot doang ini. Bang, atau abang nggak ada tega-teganya amat. Saya lagi bunting begini, Bang. Wah, yang dinamakan dalam hutan rasanya dingin. Tega nggak tega kalau gua ngeliat wanita cantik. Lah emang kenapa, Bang, kalau di dalam hutan? Ah, bawanya dingin. Udah lebih baik abang bawa ke dalam. Ah, Bawa ke dalam bentengan. Ini bawa ke dalam. Nah, biar saya nungguin di luar. Ah, Ini kan bahasanya Bang Gaper udah kagak ada. Ya. Apa salahnya kalau dia ini Arif jadi istri abang? Oh, Abang nikahin. Saya sama anaknya. Nah, lu sama anaknya. Iya. Abang sama emaknya dah. Enak dong perawan anaknya. Wah, ini tinggal kuah-kuah mulu. Udah gak ada santannya. Hah. Siapa namanya? Nama saya Lisa, Bang. Oh, Lisa. Lisa, Ya. ini begini. Sedangkan suamimu sudah tidak ada. Suami saya nggak ada. Udah tidak ada. Saya emang nggak pernah percaya, Bang, kalau suami saya nggak ada. Suamimu sudah tidak perlu lagi dengan kamu. Sedangkan kamu dia bawa dengan aku. Nih ngomongnya coba. Bagaimana? Udah, Bang, anterin saya pulang yuk, Bang. Nggak bisa. Ini gimana ini perut saya, Bang? Bagaimana kalau misalnya Lisa kawin sama abang? Lah gimana abang? Abang katanya temen sama laki saya. Kenapa abang di saat saya lagi bunting? Nah, itu kan? Nah. Dia sudah kali janji. Aduh, Nah. itu ngomong sudah pe hujan. Karena beliau selalu mementingkan diri dia sendiri, sedangkan istrinya tidak dipentingkan. Nikah. Lebih baik nikah. Abang Balo. Maaf, Bang, saya udah bunting sama Ya, dia. mau aja. Masa abang yang nerusin? Iyalah. Kalau udah di tempat tidur berdua, apa boleh buat? Ah, gua terusin. Ayo, Maya, Maya, kita pergi. Jangan. Bang, udah, Bang, saya mau pergi, Bang. Gampang aja pergi. Mau ya? Di itu orang kagak ada kenyangnya. Mau enggak, Bang? Bang, saya lagi bunting, Bang. Masa abang mau sama saya yang perut gede begini, Bang? Biarin, biarin, biarin. Hah? Lah emang abang, Bang, emang abang kagak bisa? Emang abang kagak bisa nyari yang kagak bunting? Wow. Bang, kalau lagi bunting mah nggak enak, Bang. Udah jadi. Nah. Betul. Jadi mau nggak nikah sama Bang Balok? Di hutan banyak pisang. Maaf, Bang, saya nggak bisa, Bang. Kagak bisa. Iya. Ini Arif, Bang. Bang! Bu. Ayo, kayak gini, Bang. Bapak, saya lagi bayar sama ibu, Pak. Ampun. Ibu. Ah, jangan gitu orang tua saya, kasihan. Bapak. Maka juga nurut. Bapak tolongin saya sama ibu, Ah. Daripada disiksa. Diajak ngomong baik-baiknya susah. Hah? Saya lebih baik mati daripada saya harus nikah sama abang. Bang. Ingat kandungan dalam perut. Tolongin saya. Padi lulus di maya. Kenapa abang siksa saya? Padi jerah saya tak Maya. adanya. Saya mau pergi. Jangan siksa saya. Padi lulus. Ya Allah. Padi lulus pajari. Kenapa kita jadi begini, Maya? Kalau padi cerah, padi cerah, saya Kalau sang diturut Pajali, dan diturut Mandor Teddy, Ah, lebih baik buat turut apa kata yang diucapkan Bang Balok daripada pemati ini hari dibunuh sama Bang Balok. Bercerai muda, Dari tadi dirayu sampai diajak ngomong bicara baik-baik gua kagak mau juga. Hah? Kalau saya tarik, saya tarik Pajali, putus talinya. Kalau saya cari, saya cari Pajali yang baik hatinya. Lebih baik empok nurut apa yang diucapkan kata Bang Balok daripada empok nyawanya sia-sia. Wai wai. Giginya nih Keras juga ini. Ya. Bicara sama Bang Balok. Hah? Bila mana kamu tidak mau, Ya. Ayo. Mendingan dimatiin anaknya atau lu mau? Ya. Hah? Ayo, ibu mau nggak? Kami sama Bang Balok. Ayo. Wai wai. Itu anak saya, Bang. Jawab. Bila mana ibu nggak mau jawab, ini ibu saya. Ayo, jawab. Waduh. Jawab. Kalau kagak ingin mau dibujuk, apa mau jawab? Hah? Coba. Bang, Coba. sekarang begini Bang, saya minta waktu dah Bang. Minta waktu. Ya saya mikir dulu. Kalau tidak minta waktu, gua mau bujuk ini anak. Kalau dia mau. Jadi ini hari empo minta waktu tujuannya mau nenang pikiran. Saya mau pikir dulu Bang. Oh. Bilang dari tadi. Nah. Bang, Ya. bagaimana menurut Abang? Coba gua tunggu minta waktunya berapa menit atau berapa detik. Gimana ini Maya? Masa ibu harus kawin sama orang itu Maya? Bu, Maya juga nggak mau punya bapak kayak gitu, Bu. Oh, Bu, gimana Maya masih punya bapak? Maya nggak mau ibu jadi korbannya. Bapak. Kenapa Sudah. Kita tinggal di bentengan ini hari bagaimana dia berpikir untuk menjawab omongan Bang Balok. Tunggu ini hari kita. Ibu juga nggak mau Maya. Pergi. Khianatin bapak. Apalagi ibu lagi bunting. Ibu takut Maya. Bagaimana putih dari di Pajali Kenapa nasib kita jadi begini? Di dalam gelap. Bagaimana du mandor Teddy? Bagaimana Pak Ali Putih Dalidi? Kalau saya lidinya patah Pak Ali, lidinya patah mandor Teddy. Aduh sayang di dalam dulang. Ibu takut Maya. Sekarang kita gimana Maya? Gak ada yang nolongin kita. Bagaimana memang putih dan Kalau Pak Ali sedih sekali. Sedih sekali Pak Ali ditinggal pulang. Sudah kita kasih waktu dia untuk berpikir, mudah-mudahan dia mau. Ya. Panggil Bang. Coba Lisa, Iya Bang. bagaimana? Sudah berpikir? Saya nggak bisa Bang. Ai, Perempuan memang susah. keras juga. Keras giginya. Izinin Begini, saya Bang. pulang Bang. Ya. Kagak bisa. Kalau menurut saya, Ah, ini hari udah pasti dia seperti keras sebagai karang. ya. Lebih baik ini dia perempuan kita kerangkengin aja Bang. Oh, dipasupin dalam kerangkeng. Mustahil manusia lama-lama nggak bakalan hatinya luluh. Nah. Kalau begitu gimana Bang? Kita kunci aja deh Bang. Jadi dikuncin aja dalam kerangkeng. Nah itu. Ya udah kalau cara begitu, kita kuncin dalam kerangkeng. Bang, jangan Keras Bang. kepala. Bagaimana? Saya pasupin udah saya penjarain Bang. Udah dipenjarain. Nah, pasti ini hari Bang Gaper nyariin istrinya. Nah, Udah Bang begini Bang. Ya. Abang saya udah lelah pengen istirahat udah 3 hari 3 malam nih belum tidur. gua juga sama. Ah, Ya, gua mau ke dalam. abang mau tidur sama dia? Tidur. Biarin gua paksa. Kalau dia nggak mau juga. John, udah biarin kita tidur di luar dah. Ya. Ah, ayo Gua tidur di dalam. istirahat dulu dah. Mumpung orangnya pada tidur, kita kabur yuk. Iya Bu, yuk. Yuk pelan-pelan. Aduh. Kopi Udah. mana kopi? Siang udah rupanya mah. Waduh. Bangun, bangun, bangun. Udah siang. Gua tidur di pojokan kanan. Kopi kagak, rokok kagak. Jodet. Ah. Gua tidur tadi di pojokan sono, gua nang inian, nggak keburu. Jadi gua mau tidur di pojokan sana, yang si ini kan di pojokan sini, di wetan. Coba John. Gua nggak keburu begitu itu langsung gua kediplek baik. Abang nggak masuk sama dia? Kagak. Coba John, lu lihat, coba gua masih ada nggak? Coba lu kasih makan. Nggak, ya? Lu kasih makan, udah siang. Udah siang. Kenapa? Gawat, gawat kenapa John? Itu si perempuan. Dua kagak ada di kerangkai. Ah, lu mah bercanda kalau ngomong. Bercanda lu Lah kapan gua udah kunci tadi? Lu mah nggak salah nih, bakal lu nih. Kalau abang bener nggak, Dek? percaya, takutnya saya ngada-ngada, coba abang cek. Coba gua tempuh. Coba abang cek. Coba lu Dek. Buset. Kenapa Dek? Ah. Buset, saya jalan terburu-buru bang. Kenapa? Buset, apa jatuh beneran? Emang kenapa? Emang kenapa itu? Emang pisang lu naruh situ, menyalain siapa lu? Emang siapa yang nyencang kambing? Gua kepleset beneran ini bang. Wah ya bener. Bener bang. Ah. Saking saya kagetnya bang. Kagetnya. Perempuan kagak ada. Wah ya bener loh. Bener bang. Coba bang. Biar geledek bisa bergeluduk deh bang. Yang benar. Coba abang lihat. Coba gua lihat. Neng, Lisa, Lisa, Neng. Cipen ini pojokan rumahnya pada ambelatak. Bagaimana ada nggak? Kagak ada. Coba. Bolong. Lah kapan tadi udah saya kunci, saya bingung. Bener kunci, Det? Bener. Kasih kunci ya. Codet yang kunci. Yang kunci saya, tapi saya lupa, saya kagak cekrekin. Ini sini nih. Yang namanya kesalahan lu di mari nih. Lah terus gimana nih? Hah? Apa kita kejar? Kejar. Selama belum jauh. Belum jauh kayaknya. Belum jauh kayaknya. Ayo kita koper. Ayo. Aduh, saya warung bingung gedong sapot warung bingung gedong sawang. Setiap hari. Tarik pengaper. Biru-biru bukannya kain, kembang melati jatuh di tanah. Ya kalau sakit rindu memang bukannya main. Aduh sayang. Ya sakit rindu bukannya main. Kalau jodoh masa kemana? Ya asal kapan menjadi benar. Ya kalau benang ditenun, benang ditenun menjadi kain. Iya. Itu ada orang itu. Itu kita ikutin. Ya kalau sudah dilepas, jangan dikenang. Aduh sayang. Ya kalau sudah dilepas di tangan saya. Piring pinggan sama ratanya. Piring pinggan sama ratanya. Nanam selasi di alun-alun. Kita udah puas. Kalau saya ditinggal, aduh sayang. Sebab kita menagih janji Saya kepada ditinggal, hasil apa terpaksa kita bawa ke dalam hutan. Ada orang mah kasihan. Biar tahu rasa. Gimana rasa kesedihan terhadap Kalau lelaki. saya Ya. makanlah nasi. Makanlah nasi. Aduh sayang, gak mau turun. Ada orang mau pergi ke Puri kali, ke pasar Puri. Hah? Ki, orang mau belanja sayuran ke sono ke Puri. Ya. Nah, Maya, ini kita mau lari kemana Maya? mau lari kemana? Tuh, Ma tuh, lihat tuh. Ya bingung. Hei, Makanya ini perut ibu sakit. Lu dari mana mau kemana? aduh, ini Maya, kebenaran ada orang. Bu, tolongin saya, Bu. Tolongin saya, Bu. Layang-layang putus talinya. Kalau layang-layang, layang-layang terbang melayang. Mana lagi gede perut. Siapa namanya? Siapa nong namanya nong? Saya. Iya. Nama saya Lisa, Mak. Ini bulana kali lu bunting ya? Iya, ini perut saya Aduh. udah sakit ini. Ini. Ini yang ini siapa? Ini anak saya. Cuman di rumah mama, rumahnya begitu dah. Ma, tolongin saya, Ma. Ayo pulang, ayo ke rumah Saya emak. lagi dikejar-kejar orang, Ma. Iya udah, ayo pulang. Ntar orangnya nyusul lagi. Ayo. Ayo pulang ke rumah emak sana. Ayo. Ini rumah mama tuh, bubu. Bisa. Mana dia? Iya, Ma. Bangunnya ketemu emak di jalanan. Ma, Ah, ini Bu, saya terima kasih nih Bu, Ma. iya. Saya dikejar-kejar orang. Cuman mama orang gak punya, orang susah ya, rumahnya gerobeng. Biar orang susah nggak apa-apa Bu. Iya, terus ya. Jadi saya dikasih di sini juga udah alhamdulillah. Ah, Ini aja di rumah Mama Toyot ya. Itu udah bulannya itu. Ya ini perut saya sakit, Ma. Ayo bawa ke dalam, bawa ke dalam. Ina, Ma. Ma, ayo bawa ke dalam, bawa ke dalam. Ayo. ini perut saya sakit, Ma. Aduh. Aduh. Aduh, Ma. Mak, si Lisa udah lahir, Ma ya? Tuh, bagus segala lahir di rumah kita. Coba kalau kita nggak bawa Coba pulang, kalau di Mak. jalanan. Lahirnya di hutan, dimakan macan. Aduh, mana dia? Lisa, itu orok nangis yang ngerebek amat. Musim kering gitu, jadi ngerebek suaranya. Gua ada awan tuh nangis. Ntar beli susu ntar, Indomaretnya sama Alfa tutup. Di orok nangis yang ngerebek begitu. Ada orang nangis. Wah, wah. Di orok nangisnya kayak gua. Orang kadang efek-efek. Mana itu anak? Udah bawa ke sini. Mana dia? Orok nangis. Saya emang itu sini saya. No. Deh. Tuh, Mak. Mak pan pengen punya cucu lelaki, Mak. Oh, lelaki. Panin, panin, panin. Ada sosisnya. Apa no? Ini Duh. saya habis lahiran perut saya sakit. Sakit. Aduh, di sini mah susah lagi aputik. Duh. Kepala saya, Aduh. kepala saya sakit, Ma. Eh. Bagaimanapun tidak lidi. Kalau lidi patah, lidi patah di dalam tulang. Bagaimana ku tidak sedih, sedih sekali ditinggal pulang. Nong Muji, habis lahir lu kecapean mungkin nih jalannya di hutan ya. Belum kena nasi. Coba nong, mesen apa? Saya mau nitip pesen, Ma. Pesen apa? Tolong jagain anak saya, Ma. Maya. Jagain adek lu nanti ya, Maya. Agi lu mau kemana emang pakai mesen-mesen begitu? Ma. Hah? Saya begini lantaran Bang Balok, Ma. Bang Balok? Keluarga saya hancur. Duh. Tolong cariin yang namanya Bang Balok, Ma. Ya udah. Ntar, ini ngomong-ngomong laki lu ada emang laki lu? Laki saya nggak tahu di mana. Iya, ntar kalau emak ketemu emak sampein ya. Ma. Ya. Ma. Yo, La ilaha illallah. Layang-layang terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang, siang dan malam terbayang-bayang. Udah nong ya, jangan ditangisin. Mungkin udah takdir, malu ngelahirin. Yuk, sini. Udah nong, sabar ya nong ya. Jangan takut. Ayo pandiin, coba pandiin udah. Adek lu pandiin. Ya belum dipandiin adek lu yuk. Ayo mandi mandi. Nanti tanggal 4 bakal nanti nangis. Balik. Kenapa sama toyot lu yang digendong? Oh, no, adek lu kenapa sama toyot yang digendong, mana dibanting? Apa dong? Iya. Enakin mak digendong. Mana dia adek lu? Tong. Di sini tong, ganteng. Anak emak. Mana dia? Tong. Itu kenapa sama toyot lu dijatoin? Kenapa gua dibanting sama lu? Nih, pan tadi saya ngomong, Mak, itu entong gendong. Kenapa emak yang digendong? Atuh manceg ge gua digendong gitu. Oh. Iya. Atuh mah toyot mandiinnya tunggak ubi saya dipegang-pegang. Oh, emang lu menyelongcong. Atuh masih kecil mah tuh pikiran mah nggak apa-apa, masih kecil malah. Mah toyot saya ini. Iya. Iya. Asal yang tetenya 17 meter sama kolot lu. Iya modelnya emang dari sononya. Mukanya kaku amat. Iya, bukan kaku lagi, 7 lapis. Gak kata Bang Samin lagi dulunya katanya emang tukang gogo ikan dia. Kakinya kanan semua. Akhirnya kan gogo ikan, ikan banyak digoreng. Mak Toyot kakinya kayak orang pulau. Iya benar. No, ada 6 nama ceker ada 6. Jadi 12 jumlahnya. Iya benar. Kita pengen enak Mak Toyot. Tuh kasih. Begitu. Mak udah tuh ngaku. pergi. Kalau pengen pada copot mah gigi lu. Tuh pergi. Kalau pengen pada copot lu gigi. Jangan suka marah dikatain sama cucu mah. Ji sayang. Atuh iya mau dikata apa udah diem aja. Bu, ini siapa Bu ini Bu? Ini empok lu ini. Lupa. Wah lupa. Iya. Lupa. Ah. Toyot lu jatuh tuh lihat noh. Aduh, aduh. Aduh, aduh patah dah mak lu patah dah. Aduh, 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 aduh. Empo sih, empo lu mah nyari kesempatan. Udah jam 5, gua jangan dicongkrok-congkrokin aja gua. Itu mah Toyot yang namanya Ade sama Empo ya. Oh. Pengen digendong sama Tuh iya. Sebut amat. main kusruk. Bungsuk sama gua dah. Mak Toyot. Punya duit Mak Toyot? Padahal keluar jam 5 punya duit, mata Ada lu. dari tadi punya. Kita 60 aja. Dia mah di sini punya selingkuhan Haji Ali selingkuhannya. Buat masang No. kakong minta 60. No, dia belaga no, dia belaga miring-miring no, iya. Loh, akalnya buaya. Mak Toyot mulutnya cablak aja. Kalau tukang masang gituan, matinya direbus. Tuh, bukan direbus lagi, dibakar. Kalau masang pakong matinya direbus. 604. Iya, Kalau panjak, banyak digoreng. kalau Mak Toyot dibakar. Mak Toyot pantatnya lancip. Lama gua kan direbus. Ini Mak Toyot. Nah, Nih, ini mah begini Mak Toyot. Iya. Saya kan udah gede. Oh, benar. Di sekolahin juga kagak. Ini gablak duit di mana gua? Saya kalau sama tetangga suka dikatain malu Mak Toyot. Yalah, kami yang Udah nggak gede gablak kagak duit. sekolah, emang bapak moyang lu kemana? Emang Mak Toyot lu kemana? Mana? Ayo terus, terus. kalau nanya bapak, mak, no, mak, no, jelasin, mak, jelasin. Udah kasih tahu tuh, kasih tahu tuh. Kasih Nih, Saya, sebetulnya mah bapak lu mah nggak tahu di mana rimbanya ya. Tapi kalau mak lu mah udah meninggal. Meninggal. Iya. Bener, Bu. Bener nih, empok lu saksinya. Tuh. Jadi ancur-ancuran katanya keluarga lu mah. Itu si emak udah nangis aja itu. Tuh. Ini emang bener nih, Mampo saya. Iya, empok. Ini kan ibu saya. Iya. Ini kan Mak Toyot saya yang cablak. Sebetulnya nih emak ya, ibu emak, gua menemuin mak lu di hutan. Lagi gede perut. Nemuin emak saya di Iya, dibawa pulang sama Mak Toyot ke rumah ibu. Dia nyari kerang hijau, dia nyariin belencong tuh Iya. sehari-hari. Keluarnya dari beranak diperanakin sama siapa? Sama mama lu. Emak saya. Iya, Siapa namanya? Ibu Lisa. Ibu Lisa. Ini, Iya, ini empok. ini Tapi emak saya. malunya udah meninggal, tong. Ibu saya udah meninggal. Iya. Ya Allah. Dia nangisnya bekantat, tangan kantat. Oh jadi nggak boleh nangis. Tuh, kata malu yang mau nih dengerin. Yang ngebunuh, yang ngancurin rumah tangga orang tua lu namanya si Balok. Si Balok. Iya, lu harus cari tuh dia. Oh jadi keluarga saya hancurnya gara-gara Bang Balok. Bener. Gerombolan. Iya, Preman. bener. Bener-bener ya tuh anak ya. Tuh, Dia keluar begitu doang. Woi, kaki gua ngentek beneran. takut kamu dong. Ih, tuh anak ya. Itu lu mau kemana? Gua mau takut keterajang. Sakit hati saya Bu. Woi, besok gua ngaduk semen, kaki gua lecet. Biarin cantang saya. Kaki gua lecet beneran. Satu lagi ya saya lagi ngamuk di samping. Udah paham belum ini Ibu Carita? Beneran tuh. Kaki gua ngentek beneran. Udah Saya, paham? Bu. Iya. Pantesan rasanya kalau ngelihat keadaan keluarga ini rasanya ada sesuatu yang disembunyikan. Bener. Oh jadi rupanya itu. Inilah yang udah ibu buka. Lu biar pagi mana juga cari tuh yang namanya Bang Balok, gerombolannya. Ya, masih ada mungkin di mana kali. Orangnya jelek. Ibu lu maksudnya begitu. Tuh. Tuh dia yang kenal si Maya. Saudara kandung saya. Iya. Lu mau nyari. Lu harus cari. Biar bagaimanapun ibu sudah anggap saya anggap Iya. sebagai keluarga saya. Ibu juga nganggap lu sebagai anak ibu kan lu udah gak punya orang tua ya. Oh nama Toyot. Jadi matinya ibu saya lantaran gara-gara Bang Balok dan juga kawanannya. Benar. Hancur leburnya keluarga saya lantaran di apa namanya? Pokoknya hampir aja ibu lu dibunuh sama si Balok. Ketemu mak Toyot. Jadi bapak saya nggak tahu di mana. Nggak tahu, ibu juga nggak lon kenal nih. Ini empok lu yang kenal. Maya, Ikut, ikut. ini begini Maya. Tuh. Kita cari bapak kita. Tuh. Tuh, iya. Soalnya kan adek lu mah nggak tahu mukanya bapak lu gimana. Walaupun sudah mati kita harus tahu di mana kuburnya. Kalaupun Iya. masih hidup kita tahu di mana rimbanya. Tuh. Iya. Maya. Ayo. Bu, Iya. mohon maaf Bu, saya mau cari orang tua. Iya, Hati-hati ya, Tom, Didoain ya. sama Toyot, didoain. Didoain ya. Udah foto, udah. Ya, hati-hati jagain adek lu tuh ya. Iya, Waalaikumsalam. Iya tuh. Hati-hati ya, Tong. Mak, yuk kita tunggu yuk. Gua ke barat salah, ke timur salah gua. Seen, lu ngeliat bini gua. Bini gua. Di mana tidurnya? Siapa yang ngomong mati bini gua itu? Masa iya bini gua cakep-cakep mati? Sen, gua nanya sama lu, gua gamparin Sen lu. Bini gua, si Lisa kemana ngeliat lu? Dibawa ke hutan. Dibawa ke hutan? Siapa yang nggak bawa? Teman. Lu jangan bercanda, Sen. Hah? Teman-teman. Teman siapa? Ini. Apa itu juru tulis ngomongnya itu? Haji Ali apa? Pengen tahu ya Haji Ali yang ngebawa, gua pegat di jalan sama gua. Ntar dulu. Gua nanya bini gua kemana digambangin. Dibawanya kemana? Dibawa ke hutan. Dibawa ke hutan. Sama siapa, En? Sama siapa? Sama teman Siapa orangnya? dari gerombolan. Yeah, itu mah temen gua. Iya. Oh, yang bawa dia. Dibawa ke hutan. Lewat mana, In? Nggak ada kali ini. Duri dalam daging tuh anak. Iya. Tadi rupanya begitu gua habis galungan, gua lompat, bini gua dibawa. Terima kasih, In. Rokok lu apa, In? Rokok. Ya ilah, habis lu. Mana aja Ali nggak ngelemparin. Baik, saya akan cari di mana bini gua Selisa. Gua tuntasin. Aduh sayang, Anak-anak, layang layang putus talinya. Biar sampai kapanpun yang namanya orang tua kita atau Layang layang putus talinya. sampai dimanapun rimbanya bakal kita cari sebab dia adalah orang tua kita. Ayo dah, Lagi kita jalan di pelan-pelan, kita cari di saya mana rimbanya. ada gantinya. Layang layang, aduh sayang. Kemana gua mau jalan ini? Layang-layang memang terbang melayang. Kalau saya jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, aduh sayang digambar wayang. Biru biru rupanya kain, aduh sayang. Syukur alhamdulillah Maya. Iya, Tong. Empo Maya sehat selalu. Iya. Walaupun keluarga kita sudah diombang-ambing oleh Bang Cuma Balok. orang tua kita yang perempuan yang gak selamat, Tong. Sekarang bapak kita yang masih hidup kabarnya entah di mana rimbanya. Iya. Kalaupun sudah mati kita cari di mana kuburnya. Ayo dah Maya. Ayo kita jalan pelan-pelan Maya. Lu dari mana nong bapak nyariin muter-muter? Jangan narik-narik gua dulu. Ini bapak lu. Ini siapa nong? Iya. Ini siapa laki-laki? Bapak baru kenal ngelihat sekarang. Salah kali ya. Aduh, air mata ngerucut aja lagi. Mukanya beda amat. Mana dari kuping keluar. Ya kata si Ahmad kan nangisnya buat tanggal 4. Bapak. Ya, Nong. Ini adik kita. Namanya Bang Marwan. Ini bapak nanyain emak kemana emak? Iya, jangan nangis. Jangan nangis. Emak kemana nong, emak? Ibu udah meninggal, Bang. Emak udah mati. Iya, gara-gara Bang Marwan. Ih, setan. Pak. Maya sama ibu dikejar-kejar sama Bang Balok. Si Balok. Iya, bahkan pun Maya sama ibu disiksa. Iya, jadi ya, ini siapa? Saya Marwan, Bang. Marwan. Iya, anak bapak ini. Anak bapak. Tong sini tong. Iya. Ini kayaknya nyata. Jangan ketawa saya nggak gambar. Gua lagi sedih ketawa. Enggak bapak aja, Mama. Iya, malu udah subuh. Jangan ketawa. Bapak kalau kencing di belakang panggung cebok, Mbak, mau pesing. Marwan. Mbak, saya kangen sama Baba. Tong. Saya, Mbak. Dinamain siapa ini? Namanya Marwan, Bang. Wan. Saya, Mbak. Rupanya lu anak baba. Malu sudah meninggal. Aduh, mana rebuan belum dibayar tuh anak. Jadi begini, Tong. Saya, Mbak. Baba sedih amat ini. Mana Bapak kemana ya, Bapak? Bapak nyari-nyari dari simpang 6, simpang 5 nggak ketemu. Ditinggal sama ibu. Aduh, Jadi begini, Mbak, mana bini ceritanya, gua Mbak. cakep demplon lagi. Aduh. Pada waktu itu ibu katanya sedang dikejar-kejar menjadi tawanannya Bang Balok. Ya emang itu anak buah bapak, Tong. Ibu kabur dalam keadaan hamil 9 bulan. Iya emang lagi bunting tua. Sampai masuk ke dalam hutan. Keluar nggak bisa, masuk nggak bisa. Ya yang namanya udah di hutan mah udah dikunci. Hidup sama mati banyak taruhannya, banyak matinya. Ibu. Iya. Ketemulah sama nenek-nenek yang namanya Watompel. Udah lu jangan nangis, Tong. Aduh, bapak jadi duda lagi. Bawa mama. Udah diam. Pan, Saya, Pak. Tong. Jadi lu putra tunggal bapak atu-atunya. Saya, Pak. Kalau bukannya lu siapa lagi yang balas dendam atas kematian malu ya, Tong? Mbak, tolong unjuk tahu di mana keberadaannya Bang Balok, Mbak. Saya sakit hati kalau begini caranya, Mbak. Bapak tahu tempat pendaringan dia adanya di bentengan. Ayo kita cari. Ayo dah, Mbak. No. Iya, Bang. Ikut bapak nggak lu? Pulang aja. Ya, udah pulang aja ya. Iya, jangan ngundar ya. Ayo, Tong. Ayo dah, Mbak. Kalau Jalan. begitu kita cari keberadaan di mana rimbanya Ayo. Bang Balok. Sampai kita jalan lagi ini hari di daerah kawasan kota Jakarta. Udah. Kemana lagi kira ini hari kita? Kita harus cari jalan duluan. Oh begitu. Ya. Ya apa Kemana boleh pun buat kita harus cari. Terlanjur bang. Nah, terlanjur basah. Ayo bang, terus kita Ayo, cari bang. kita cari. Ayo. Mana bang orangnya bang? Lu tahuan aja lu langsung main gebuk kayak orang. Bukan Roman ini orang serem-serem nih. Bang, bang. Bang. Kayaknya si Bang Gaper dong. Tuh lihat mukanya. Jelek-jelek amat ini orang. Makanya muka BF. Lu mesti kakak teripek. Banyak yang suka ngeliling di KKGJ, dugang ikan ini. Belum jadi. Jadi ini orangnya yang namanya si Balok. Iya. No. No siapa no? No si Condet. Condet. Lu nyambat, Per. Lu nyambat. Sama gua. Ya. Hah? Gua bukannya nyambat. Pada waktu malam itu gua galungan sama lu kalah. Ya. Kalau lu pengen tahu bini kan sedikit bini gua belum nuain, lu nuain. Jangan ketawa. Pagi-pagi. Bukan begitu, Det. Iya. Dibawa ke dalam hutan begitu sudah meninggal, terlahirlah ini anak kandung gua yang nama si Marwan. Nih, anak kandung gua. Si Marwan. Saya minggir, Bapak minggir. Aduh, minggir ya jangan begitu sama orang tua. Saya orang muda, darahnya darah atas. Darah tinggi. Yang suka mendidih kalau panasan Iya, orangnya. Oh iya, suka ditarik kayak layangan gitu. Tinggi No, itu. Dia yang bikin layangan. Minggir, Pak. Minggir. Siapa yang namanya Balok? Lu anak bling-bling bukan? Siapa saya? Ya. Bukan anak rokepu. Oi. Mana? Bang, ini hari Bang Balok bertiga saya pinta dengan hormat abang harus bertanggung jawab atas perbuatan abang matinya ibu saya. Siapa yang ngematin malu? Ikut sama saya ke kantor polisi. Ih, gua nggak ngematin. Sembarangan gua nggak ngematin nggak apa. Keluarga saya hancur gara-gara abang. Jadi lu mau balas dendam sama gua? Jelas. Orang balas tua dendam. lu aja sama gua nggak ada apa-apanya, apalagi lu. Orang tua saya boleh jadi kalah. Sebab keadaannya memang sudah tua nih. Saya anaknya bakal balas dendam atas Wah perbuatan abang. ini kalau begitu mah tulang muda. Katanya masih muda. Coba John, lu coba. John. Apa? Udah lebih baik pulang. Lu juga Bapak kawannya? Lompat. Hah, nggak bisa. Daripada saya mundur ke belakang, lebih baik saya maju. Saya tumpas ini abang sekalian. Oh, jadi lu tetap mau bela yang namanya lu punya keluarga. Jelas orang tua saya mau bela sampai dimanapun. Ibu lu udah gua matiin, jangan sampai anak. Lalu Johnny, lu buka pemenangnya ngadu dari tadi kalah mulu lu. Kalau kata gua makan mah sebakul. Saya pak. Ngadu mah nggak ada tenaganya lu. Nih, tadi gua dapet kabar dari si Lucy. Dari siapa? Si Lucy, lu nggak kenal sama si Lucy. Sebab lu mah pada waktu si Lucy ada, lu masih dalam perut. Yang tukang opak bukan? Bu, si Asi itu mah. Iya tetangga gua. Ya, ada. Jadi dia yang duluan. Dia yang duluan, dia yang kedua. Hajar, hajar. Woi, Tong. Sebelum gua matiin, gua pengen kenal dulu nama lu siapa. Tadi gua nggak kedengeran. Oh, mau tahu nama saya? Iya. Nih, si Maran anaknya Bapak Gaber. Anaknya gua. Ono si Farhan anaknya Pak Haji. Marwan, saya anaknya. Oh, Marwan. Betul? Sayang nyawa lu ini hari. Lebih baik ini hari lo nggak ikut campur urusan sama bapak moyang lu. Baik, jelas. Kalau ngomong jangan ke bapak-bapak moyang. Emang bapak moyang lu siapa? Ben baba. Nah makanya bapak moyang lu aja kabur apalagi lu. Jelas saya mau ikut campur sebab ini urusan masalah keluarga saya hancur lebur bela karena ulah pati. abang. Bela pati sama keluarga Bela lu. pati saya nggak bakal mundur, tetap saya bertahan. Oh, tenang bang. Urusan sepele balas salah kayak gini mah. Tenang, Mbak. Sayang jiwa lu tuh. Awak lu tulang lu masih muda. Ya jiwa saya sayang nyawa apalagi saya sayang sebab ini keluarga saya. Oh, sayang bela pati sama keluarga. Tangan, tangan. Kau bergerak. Tangan di atas kepala. Ayo. Kamu juga. Saya mau bukan. Itu mau kemana? Duduk. Tangkap. Jangan main hakim sendiri. Ada keamanan. Buka. Wah iya, bener asli. Enggak, soalnya itu kayak lapangan bola ini. Ah, saudara, boleh saya tahu? Tua-tua masih ngerampok aja loh. Saudara. Oh iya Pak. Ini bisa terjadi ini dalam berkelahi masalah apa? Oh jadi begini Pak. Tolong ceritakan. Iya. Ini buronan Pak. Dari penjara. Buronan. Buronan dari Nusa Kambangan. Kebenaran ini yang saya sedang cari-cari. Iya, begitu dia ngejebol dari penjara. Betul. Dia pulang kampung. Bini saya diperkosa. Wah. Sampai mati Pak. Justru ini tahanan saya. Sibil, ikat jangan sampai lolos kembali untuk terulang kedua kalinya. Lah dulu, ya, ya. Kaki gue bengkak, gue nggak main utang. Saudara, nanti urusannya di kantor. Iya Pak. Orang tersebut saya akan bawa ke Bawa kantor. aja, Pak, ke kantor, nanti Pak. gimana urusannya sama Iya, saya? kalau ya? orang salah Ya. tangkap. Sibil, Sibil, ayo. Ini bawa. Bawa ini orang bertiga. Ya. Ayo, yang benar kamu. Kalau ngelawan tembak aja palanya. Iya, Pak Permisi. Terima kasih Pak. Nah, hadirin. Demikian tadi cerita tiga buronan dari Nusa Kambangan sampai di sini. Nah, mudah-mudahan para pemain kami selamat, tuan rumah selamat, dan para penonton juga selamat. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Saya tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.